Orang ini sedang merobohkan salah satu pohon kelapa menggunakan ekskavator. Orang ini merobohkan pohon kelapa itu hanya mendorongnya saja menggunakan ekskavator. Coba kalian lihat, orang itu sempat kesusahan mendorong pohon kelapa itu. Kemudian orang itu mengeruk sedikit tanahnya supaya lebih mudah merobohkannya. Dan pada akhirnya pohon kelapa itu berhasil dirobohkan. Setelah pohon kelapa itu roboh, kemudian dicincang menggunakan ekskavator tersebut. Bagaimana menurut kalian?